un ciel bas, d'un blanc triste, teinté de noir, qui prend l'aspect blafard et morne d'un silice, la rue étant au loin son pavé rond et lisse, que l'averse a rendu luisant comme un miroir. Quelques passants s'en vont, flânant sur le trottoir, sans voir ces condamnés qui marchent au supplice. Les troupeaux de bœufs, dont les pieds trébuchés glissent, sur le chemin qui mène au sanglant abattoir. Et dans les yeux rêveurs de ces bêtes superbes, sont encore peints les clairs ruisseaux, les hautes herbes, les poignants fleurs du gras pays normand. La bave en fil d'argent tombe de leurs narines, et parfois l'un d'entre eux renifle longuement, comme au ressouvenir d'âcres senteurs marines.